Uh, Let me first greet the viewers with Msongelwa and Amakau podcast. I'm with the lady here. Is a radio Radio presenter. radio presenter and the DJ. Okay. Sisi, you are welcome to the podcast yawa Msongelwa. Icela senze introduction to the viewers uba usisi unguwapi, ungubani, unguwapi. Nkosi Mhlekazi, igama lami ndinguSiphelokazi Yeah. wakwaKhonza, but known as uMamchawe, which is my K name. Yeah. Ligama lami ke endibizwa ngalo radio station. Currently, I'm working at Vukani Community Radio Station, which is a community radio station that caters for Chris Hani district yonke, the 6 local municipalities Koyo within the Chris Hani. Yeah. I'm hosting the breakfast show. I'm a host of breakfast show. Vukani is based Queenstown and Edekala, but we cater almost for Chris Hani Yonke and the outside towns as a Chris Hani. So I was born a Kaladok, which is Apa, a Clay dog, known as Ingoba, and Kole Apa, and Funda Apa, kwisikolo zalapha ndibaleka kwimihlaba yalapha. Even with Elbala, I was saying to a colleague yam now, back then it was so exciting ixesha le-tournament, because to us, abantu abakhulela families that are struggling, it was an opportunity to make money. So I remember back in the days, I used to sell cigarettes and sweets. That's when el xesha lifika, I know, but I'm gonna make money for lunch. Xa ndisenza la mali, I know uzophuma nesihlangu because i-business iyashesha, abantu bayazithenga i-sweets. So the tournament is an exciting opportunity kubantu abaninzi baseKaladokwe, and me osuka apha lithuba elihle kakhulu also to witness lo msebenzi umhle kangaka. As you've said, I'm invited because ngoku andisekho apha, but it's a pride and joy to be hosting i-tournament of Milakosha. Okay. And your voice clearly iyavakala into yoba uyi-radio presenter and uthi breakfast show, ne? Yes. So i-program yakho phaa kula radio bendicela nje usichazele noba iqala ngeliphi ixesha iphele ngeliphi ixesha. Okay. I-program yam iqala ngo-6, which is Monday to Friday. Yeah. 6 a.m. till 9 a.m. Yeah. So it's a 3-hour program. Ine-features ezininzi, whereby we focus mostly on your local content, because the licenses issue each we need to look at the local issues. We look at issues as different, be your service delivery issues. We tackle the issues as fana of supporting your local talents ekuhlaleni. We also do have the sport feature esinayo ukuphilisa umuntu oyenzayo currently. So sisine features eziliqela ezininzi, but also from 6 to past we have mixtapes ezidlalayo, whereby I DJ from 6 to past, and then we start ishow yethu at 6:30 to 9. Okay. Owona mza endinawo kuba ke ndicinga inoba, remember we are coming from the same background, whereby maybe you never thought, mhlawumbi you did had that dream yoba becoming a radio personality okanye radio presenter, yabo. So was it your dream okanye mhlawumbi uzibone sowuphaya? But njengoba sowuzibone sowuphaya ke ngoku na, how did this everything came about, le nto yakho ne-radio? Nkosi Mhlekazi. It's emotional story, ijourney yam within the radio industry, but I believe into yokubana it has motivated abantu abaninzi. Xa ugqiba mos grade 12, you are excited to go to university. But because of thina mhlawumbi ekhaya akho mntu that is ozaziyo izinto zo-aplya for bursary, so sizifuna sekulate into yokubana you need to apply while usesesikolweni. So
you only get shocked xa ufumane results uba yho okay ndipase kakuhle, then I need to go to a varsity, but then akho bursary that time. So I sat down with abazali bam, looking at challenges ezenzekayo within i-community yam. Ndathi mama, you know what, zimbini izinto ezakwenzeka apha, because akho nto ndizawube ndiyenza after grade 12. It's either ndizawusela utywala okanye ndizawumitha. So can I run away apha eCradock? So ndanikwa loo opportunity yokuhamba, ndihamba nomakazi wam. I still remember yayingoDisemba, ndahamba to Beaufort West. Fike eBeaufort West, makazi ndifuna umsebenzi, I want to work. Ndiqala usebenza ke ko-Stop and Go kwikontraka yasendleleni. I was fixing potholes then. I was very young kubasebenzi abakhona, you know, when you are young, bayakujonga bafuna ntoni nomntana apha. I was like, I'm trying to raise imali ye-registration fee yongena esikolweni because ndipase kakuhle. But ndandingumntu othanda ufunda incwadi bhuti. One day this guy uyafika ku-Stop and Go athi, I've been noticing you, ngumntu othanda ufunda, kutheni ulapha? Iyacaphukisa ke loo question because why ndilapha, I'm trying to raise fees for isikolo and ndibuza into ezininzi. But ubhuti wayeze I think yayi-angel yam, because he was like, no, you know why I'm asking, unomntu ofunwayo kwi-community radio station yalapha for news. So can you read isiXhosa? Ndithi mna, yes I can. Wathi ngo-1 ndizozokuthatha apha. Okay. It was lunchtime with overalls. Ngafika esitishini, nganikwa iphepha. I read 7 a.m. bulletins. I was told the following day to come back to join the breakfast team. That was 2011. 2011, ijeni yam yaqala, ndiqala eBeaufort West, which is Western Cape, Radio Gamkaland. Because of the passion and the hunger endandinayo ngalo xesha, one person ke when I'm given an opportunity ndiye ndiyisebenzise. The municipality wakhona wandinika ibhasari ye-journalism. So I went to PE and Nelson Mandela University. I studied journalism wakhona for 3 years, but within the second year I got another bursary. That was good. Yes. Xa kuthiwa izinto zikaThixo ziyalindwa. So I got another bursary while I was still esikolweni. Then after journalism, I did PR. So currently I'm holding a degree in journalism and public relations. So that is my journey within the radio industry. Worked for several radio stations. It was Madiba Radio, it was K2 FM, PE FM in Epai. I was also at TV, Bay TV that time, but it's Mpuma Kapa now. I was doing news nakhona. But to me, ukufumana this opportunity yokusasazela abantu basekhaya, which is Vukari, and I was like, finally, I'm here. So that is my journey. And the reason why I say masike sikuthathe, so that whoever that might want to know you better okanye ongafumani ixesha lentoba, so that bayazi ijeni, because omnye umuntu uyabawela ukufika kule ndawo kuyo, then you don't know uba which route to take okanye kwenzeka ntoni. Abanye abantu baye bacinga uba izinto zi-easy. You just go and get something, and before you get somewhere you have to work very hard, or you have to go through difficulties and challenges. Now, how do you juggle around, because you are a radio Nantsika presenter, uphinde futhi ube DJ? From Monday to Friday, which is my 3 hours, that's when I do in radio. But besides radio, I'm also a lecturer, or let's say / facilitator. Currently, I'm facilitating Elena Shipia radio production, which consists of 20 learners in Queenstown. So when I'm done, go 9, we get the class in and do classes up until 4 p.m. DJing into yange weekend whereby yange weekend most of the time. Nayo ke ize because the remember that whenever I see a gap, I enter. Because I was looking the community and within the Crystal, I was like, female DJs. So it's my opportunity. Your proposal apart, then I took the opportunity. But again, the moment I look back up is in those I did a short course also at DJing Boston College. So I'm a qualified DJ. Okay. Then
now that sowuzibona ukhona nakule nto yoba ngu-DJ, Yes. do you get bookings okanye masithi ulenza njani ixesha if it happens that you get a booking to go somewhere, you also need to be at work kule yasereyidweni, so Fortunately enough, umphathi nayo is very flexible. yeah. Because I have a co-host now. So if for instance, now I'm booked up a Cradock Yeah. up until Monday, and Yeah. it's a breakfast show. Yeah. So I have to negotiate with my co-host, but Chongatata, Kaubambe man. Yeah. I will replace the hours zakho manbuyile na. So singadangala kanjalo the working relationship enayo with my colleagues, it's perfect. Iyakwazi unisebenzela kanjalo. Yeah, no, ndiyavuya because ke ndivile nam xa ubufika phaa yesikhathi uba unalaa nto yabo. I don't want to keep you because ke ndicinga uba inoba ubhizi as much as nathi apha sibhizi, but ke it's important into yoba sithi xa silapha kule ndawo siyazi into yoba zininzi into esinozenza because there's somebody out there ongakwaziyo mhlawumbi ke ngoku abantu abangayaziyo into yoba ijeni yakho isuka phi, yabo, njengoba sowulapha kule ndawo. Hopefully ke ngoku noba through this podcast abantu bazokwazi, nabantu abangakakuboni ke bazokubona. Endicinga uba especially I think locally uzokwazi ukubonakala. No, mandibulele ngexesha lakho, uba usinikeze lithuba sikwazi uthetha nawe. Then ke ngoku na to somebody ofuna ukuzibona ekule ndawo yakho, ungamphawa apha amazwi emotivation into yoba nawe njengoba ulapha kule ndawo umntu angakwazi ufika njani apha emntwini out there, yabona. I think eyona nto ibalulekileyo, i-industry yona it's exciting. Yeah. And umntu ongenayo angacinga it's all about fame. Yeah. Ifame uke ihambe iphelelwe depending on indlela oziphatha ngayo. Yeah. Ndidla ngoyibethelela into yokubana when you are within the space of entertainment, remember you are a brand. Yeah. So kukho into yokubana the brand uyingcolisa njani, and how do you keep it, and how do you stay relevant to abantu. Yeah. Ndinento ke ndisebenzelayo ethi I'm not a celebrity but rather a community servant. Yeah. Ndingumntu that is ozokunikeza that voice within the community more than being a celebrity. Ndiphila ngaloo mazwi. Also ndingumntu oyixabisileyo imfundo. Yeah. I believe into yokubana imfundo ayiphelelwa. Yeah. The more you draw, the more you need to equip yourself. Yeah. So ingaske xa ungena ungangeni nge-aim yokuthi I wanna be famous. Ndifuna xa ndifika nankuya uMamChau. The brand iyasetyenzelwa, uMamChau uyasetyenzelwa, and you need to be relevant to aba bantu ubasebenzelayo. What I love ke about the community radio station, sihlala naba bantu elokishini. We are experiencing iingxaki zaba bantu, so it's easy for us to relate naba bantu. It's an exciting career, but ifuna ukuprotectwa because you get uba exposed kwizinto ezininzi. For instance, DJing, there's alcohol. Kulaa nto kuthiwa ngama-riders. You know, most xa ungu-DJ you get the riders, but how do you balance yourself kwelaa cala and keeping your brand clean? Ibalulekile loo nto leyo. So it's an exciting career, but ifuna ukuhlonitshwa and ifuna usetyenzelwa. Thank you very much, MamChau. So ndicinga uba inoba it's an honor for me to have you in this show, and hopefully people that are following you bazokwazi into yoba bafumane into yoba wena ufike kanjani kule ndawo namhlanje. Mandibulele MamChau, ndikudedele, siyabonga ngexesha lakho, and I hope into yoba ke nawe njengoba ulapha silapha sonke into yoba up until we are done with this tournament, then yonke into izoba rayithi. Enkosi kakhulu. Nkosi bhuti, lusuku lokuqala kodwa ke sisajongile into yokuba uyawuthi uMonday efika izinto zime kanjani.
ndithe xa bendithetha ke ne-colleague yam ndathi yabona ke after le tournament bawuliyosasaza isport ke ndisuke mbokweni ndiye kulaa future ye-sport. I feel like I'm fit enough ngoku. So for me also it's my first time ndi-ENSA i-sport. So ngenye ye-learning curves ekhaya. Yeah, it's my first time. Izinto endibizwa kuzo kakhulu iba zii-awards nxuba yethemba awards. So lena I was even struggling with the athi I'm like ndiye ebaleni so I had to do my background research uba okay, I need to be like this. I thought uzofika unxibe ijezi lebafana new bafana futhi mamela ndicela undijonge ziyahamba ndine-collection yam. Okay. Watch and learn. Okay, no, it's umane undikrweca uthi hayi ndibulile namhlanje. All right. Hayi Mamtshawe mandibulele kakhulu ngexesha lakho. Siyabulela kakhulu which at least nathi sinazo izinto esizifumanayo ezizimfundiso. Hopefully because thina kule podcast it's about educating. Yes. It's also about honoring our people, our own people from rural background, yabo, because we believe that this is who we are. Okay. Mandibulele kakhulu sisi. Because ndiyabulele.